Hola, ¿cómo están todos el día de hoy? Yo soy Brenda, para los que son nuevos en mi canal, y estoy demasiado feliz de traerles un nuevo videito. Y si eres nuevo, te invito a que te suscribas haciendo clic allá abajito en el botoncito rojo que dice suscribirse y actives la campanita para que te llegue una notificación cada vez que yo suba un nuevo videito. También es importante que vayas y me sigas en mi Instagram, que va a estar apareciendo por acá, que por allá siempre estoy súper activa y les estoy respondiendo absolutamente todos sus mensajitos. Es por eso que yo les hice una encuesta en esta oportunidad para saber qué video querían que grabara. Me paré temprano y les dije como que, oigan, bueno, hace ratico, como que, oigan, voy a grabar un video y quiero que me digan, hice una encuesta, qué reaccionando quieren ver, si un reaccionando a los mejores momentos de la FMS Trueno o Dani, y ganó Trueno. Trueno con un 62%, que es bastante. Y no entiendo porque yo había hecho hace tiempo una encuesta en YouTube preguntando qué querían ver y ustedes dijeron que a Dani. Entonces vamos a hacer algo. Si este video llega por lo menos a 2000 likes, voy a estar haciendo un reaccionando entero a los mejores momentos en la FMS Argentina de Dani. Así que depende de ustedes si lo hacemos o no. Y para que vean lo importante que es seguirme en mi Instagram, esta mañana les pedí que si querían un saludo, las primeras personitas, creo que puse 3, las primeras personitas que llegaran y me mandaran un screenshot donde se viera que están suscritos a mi canal y tienen la campanita de notificaciones activa, los iba a estar saludando. Así que el primer saludo va para Mariano Piso Landra. Un besito para ti, Mariano, gracias por el apoyo. El otro saludo va para Jaybars Piso. Muchísimas gracias por tu apoyo. Un besito para ti también. Otro saludo va para Pierre.Guarini. Gracias por tu apoyo y por escribirme siempre. Un besito. Y también un beso grande para José Ducasti. Muchísimas gracias por tu apoyo y por estar suscrito y tener la campanita de notificaciones activa. Un besito para ti. Si ustedes quieren ganarse un saludo, tienen que seguirme en mi Instagram y estar súper pendiente de las dinámicas. A veces les mando notas de voz y todo lo demás, así que estén súper pendientes. Y ahora sí, sin más preámbulos, vamos a ver lo mejor de Trueno en la FMS Argentina y comencemos. Yeah. No, I just had a little bit too much of Hennessy. Just gonna tell you how I feel. Ajá. Y acá tengo el video que voy a ver. Yo solamente como que busqué los mejores momentos de Trueno en la FMS Argentina y esto fue lo que me salió. Comencemos. Disculpen si no veo siempre que sí hacia acá, veo un poquito más hacia acá porque aquí tengo la computadora para poder ver. Tira un doble tempo. Wow, qué buena rima ese chiquito. La mente en blanco pone ese pobre angelito. Lo blanco era la pantalla hace un ratito. Es que cuando rapea Trueno empiezan los cortocircuitos. Miren, yo amo a Trueno y el que ha visto mis reaccionando sabe que a mí Trueno me encanta, me parece demasiado lindo y esto ni siquiera es legal porque él es chiquito, pero es un niño bellísimo y con demasiado talento. Sigamos. Porque yo sí tengo talento, si cada palabra yo vengo reviento. Vos estás afuera, yo siempre aquí adentro. Mira como contento en el crecimiento. Tengo la mente en blanco, ¿qué hago? Doble tempo. No me sirve, eso ya pasó. Dale guacho, ¿qué pasó? What you wanna, bro? Me tienen en la mira, no es un platazo a nadie si el código se retira. Y la punta del pito la chupa, ay, por favor, abajo está en la nuca. ¿De qué me habla? A ver, correte, permiso, me tengo que quedar en la tabla. ¡Oh!
viene a rapear demasiado bien. Yo vengo a cambiarte los planes que copiaba rimas. Decían los alames, ponen la base de doble tempo para que el niñito gane. Puta, y los dos se con el flow que vale. Como fluyo con el instrumental. No quiere copiar el flow de los pibes, pero ni a pa' lo que te salen iguales. Puta, yo sí domino las vocales. Puta, yo sí domino las vocales. Y las vocales cierro a todos y a todos raperos. Le rompo todo el ojete, voleo en el culo como artes marciales. Los marciales, hijo de mi puta, no te salen dos iguales. ¿Sí? ¿Cuánto es? ¿Cuánto equivale? No sabes ni cuánto sale. ¿Qué querés? Hablar de mi fluidez. Soy el mágico González, puta. Vos seguiste tu ruta, vos sos como yo, tú sos como Butan. Tus rimas muy malas, hermana, no esperes que se repercutan. O si no, la gente que mire solo que se diga preguntas. Como cacha está arriba y como trueno está abajo en la punta. Ay, no la mete entera, está solo la punta. Oh, negro, el francotirador que ahora te apunta. Ay, Dios, si mi flow te mata sin una consulta. Él tiene como un ritmito bastante peculiar que la verdad a mí me encanta cuando freestylea súper rápido y me gusta bastante como su tonito de voz y su ritmito así, o sea, me encanta. Estoy solo, los de tu cruz solo son buenos si se juntan. ¿Cuánto tengo que seguir? Tiré como 20 juntas. ¿Cuánto tengo que seguir? Pensé que ya terminaba la consulta. Escucha de tu madre, tengo flow que ahora ya se repercuta. Toda la gente de Mar del Plata está escuchando el trueno y sabe que le gusta. Con respeto para el trueno, guacho. Un minuto entero de escrita como escudo. Por favor, me quiere venir, pero yo lo eludo. Underdan me llama, amigo, no te ayudo. Vos, no, todos te toman de pelotudo. ¿Qué acostás contra mi guachín? Se querés hacerlo acá, sos un berretín. ¿De qué me vas a hablar? ¿De mi papá, amigo, Nigo? Sos el hijo perdido de Mustafa. Te digo que el estilo es mucho más real de lo que vos contás. Yo lo hago más real, es tan instrumental. Yo me drogo retrasado mental, no soy mentira. Vos no querés ver la realidad, sos un tonto. Yo vos te rompo, Nigo, con estilo rimo y giro como un trompo. Ay. No mires con cara de tonto, porque te saco como el polvo. Me mira fijo esta niga, me viene a hacer el malo en la tarima. Abajo me dice mentira, amigo, eso era mentira. Me quiere mirar fijo y le tiemblan las pupilas. Hay que sacar de la cultura toda esta peste que se sienten extraterrestres. Y esta rima más maestra que te defenestra para que lo muestres. Trueno está on fire en esta jornada, porque sé que es la misma, porque abajo dice jornada 7 y tiene que ser la misma ropa, entonces es la misma. ¿Qué dice del Underdan, este pedazo de rata? Este reloj me lo compré yo con mi plata. Pero sabes que vos tenés hambre, lo material me chupa un huevo, yo rapeo con la sangre. Está Trueno versus Woz. A mí me la chupa todo. Papi, lo hago así, lo controlo. Ey, zorra, mi gut. Te gusta, te ahorra, se frustra. Vos sos como el Mustang, hago que se corra. Yo voy en un Mustang, al lado está mi zorra. ¿Te gusta? Mejor callate, estás en el combate, que zorra. Mi ropa te gusta, entonces te doy mi gorra. Sos un policía. Papi, tengo el flow que no lo merecía. Yo no tengo un vicio. Yo soy de la rúa, él es más gato que Mauricio. Nega, mi flow te pega. Cada vez que me tiro llega. Cuando te demuestra que se le tratega. Él es mi che y termina en silla de ruedas. Lo hago bien tranquilo porque tengo flow. Vos no haces tranquilo, yo no estoy, you know. Hijo de perra, vos nunca sos único. Mi gorra zorra la regalo, soy el público. ¡Mano arriba! Yo. ¡Mano arriba! Ey. Wow. Rima con la salamandra que rima prolija. Pero perdóname que te la corrija. Si vos harías un tema sobre tu pija, no sería la salamandra, sería la lagartija. Salamandra, lagartija. Salamandra, lagartija. ¡Qué cruel! Guacho, tómatela. Hijo de puta, mejor salí de acá.
Yo soy rapero y no soy freestyler. Te pego en la cara el púrpura, veo el color en el aire. Mis temas son mejores. Hijo de puta, traigo yo que vos te jodes. Es evidente, mi papá está allá, tu papá está acá presente. Por favor, guacho, tengo flow, en serio, vos sos un mamarracho. Tengo el rap en la sangre y en los huesos. Mi viejo me acompaña a hacer hip hop, nunca vas a lograr eso. Soy el orgullo de la familia. Vos sos un capullo y tenés envidia. Mi papá rima todos los días. La tuya llora porque no fuiste lo que ella quería. Oh, yo creo que estos pedacitos los reaccioné cuando hice mi reaccionando de Woz versus Trueno, creo. Pero quiero ver si hay algo que no haya visto por acá. El bolsito pa' tu casa. Campeón argentino, dale, sos una mamaza. Negro, tal vez que lo puedo. A ver, respondémelo ahora si te dan los huevos. Sinceramente esto estuvo súper bueno y no me extraña que lo hayan colocado acá también. O sea, como que fue brutal, pues. Guacho, todas las manos arriba, yeah. Todas las manos arriba, yeah. Todas las manos arriba, yeah. Yeah. Tú no entras beat como nadie. Yo quiero toda la gente con la mano al aire. Mira como lo hago demasiado bueno en Córdoba, en Salta, en Tucumán, Buenos Aires. Tengo este flow que se expande, ey. Yo sí que vengo del under, ey. Si te rompí el ojete de chico, ¿qué te espera desde grande? Todo su rap y lo malo nunca son en los parlantes. Y en el 2018 se siente muy impresionante. Sos el alumno de tu aula. Te cogiste guachín, ¿qué quiere decir? Contra mí no vas a rapear, ni siquiera vas a predecir. Todos los flows que yo me saco de adentro del saco. Vos sos un rapero demasiado malo. Si quieres aprender de rap te enseño con como una 4. Vos sos alto gato, no tenés la calle que en mi zapato. A que mejor retira lo que dijiste hace un rato. Porque si no te voy a matar solamente en un rato. Porque si no te voy a matar para el anonimato. Yo no tiro pucha, yo digo flow pa' que gente lo escuche. Yo tengo este flow y también tengo hambre con sangre mapuche. Hola de Argentina, hola de todos lados, yo voy para la cima. Este ni se lo imagina, ese rapero underground lo fumo al paso en una esquina. ¿Cuánto más quieren que siga si ya me lo estoy culeando? ¿Cuánto más quieren que siga si tengo la rima que a vos ya le te estoy dando? Todo vas a ver que te estoy dando un repaso. ¿Cómo le fue a Clan? Lo mató Trueno el culiadazo. ¡Viene una tormenta! ¡Ay! ¿Y yo qué le voy a hacer? Hijo de puta, no te vence ese poder. Tormenta, perdiste contra el profesor Javier. Contra el profesor Javier, ¿qué me querés contar? Tengo flow en serio cuando estoy en el altar. Cuando los truenos empiezan a estallar, todas tus campanas dejaron de sonar. Me encanta cuando Trueno hace rimas con su apodo. Trueno. No sé, me parece súper. Como un tiro al piso. ¡Esto es un marca! ¡Dejo de matarlo si lo hago muchacha! ¡Hijo de puta! Está celeste y checky. Sí. Dice, este hijo de puta no me ganará tranca. Represento morir la celeste y blanca. Clan, ya no serán las campanas trancas. Ping, empezando la arpa. Clan tiene una voz súper gruesa, su tono es súper peculiar y súper gruesito, así, diferente. Con el arpa, solo sos un garca. Mira rimas pero no son tantas. Las campanas no te salvan. Ya te rompí toda y ahora te arranco la de la garganta. Me encantó como lo imitó Trueno. La de la garganta, nada puedo evitar que de la ronda salga. Hijo de puta, sigo rapeando, sigo muy blanca. ¿Vos querés sacármela a mí de la garganta? De la garganta, se nota que hay mucho que vos te falta. O que tenía rima pero no son tantas. Cuidado con la cima que puede dar vértigo si está muy alta. La palabra que aparece ahora dice que es el precio, porque es un rapero que se pone por comercio.
El precio mejor que no me pongan eso, porque desaparece como el billete de 2 pesos. Soy DJ Premier, tengo todo este freestyle cuando lo hago más que bien. Vos lo más cerca de decir DJ gato fue cuando mami te hizo lavar los platos. Trueno está on fire. Negro, lo hago de verdad, desintegro en este pueblo mi cerebro, nada más, lo celebro en tu cara. Lo hago de verdad, yo soy el campeón del pueblo o el negro del WhatsApp. Yo soy Aladdin, pa' tu cara se dispara cada bala con mi skill. Negro, tengo este flow, broda, que tu chica me la llevo en la alfombra voladora. Miren, Dios, pero Trueno. O sea, todo lo está haciendo como lo tiene que hacer. Yo me voy para Mendoza, salgo campeón acá o con estas prosas. Vos no salís campeón, no le ganás a nadie. Yo te rompo el ojete en Mendoza y en Buenos Aires. El nivel donde lo tiene, si ni siquiera parado se mantiene. Las palabras no digan pelotudeces, no me pongan nivel, este lo perdió hace 4 meses. Qué increíble, de verdad. Ok, me ponen la palabra y qué es cultura. ¿Cómo vas a saber vos eso si sos basura? Vos serías un joven, por favor, brother. El que hip hop no lo vivió. Estás en un programa, sos un programador. No tenés ni flow, querés ser el campeón. Negro, mi rima no es la plebeya. Claro que vos sos las sombras y siempre seguís mi huella. Te voy a coser el ojete. Vos sos el títere, así que vos movete. Estoy en el disco, negro, sabes que te mato tranquilo. Nunca conociste un vinilo. A mí no me venga con ese flow permanente. Te rimo como una curva, vos yo voy siguiente. Lastimo todo tu estilo, otro continente. Vos no sos una linda, ¿por qué te bajé los dientes? Miren que, yo sé que ya lo he dicho, pero qué agilidad mental. Cada vez les van poniendo las palabras más rápido y ellos como que están también volteando a cada rato pendiente de la palabra y de decirlo y de que todo rime y de que todo quede bien. Eso es talento, señores. Este flow es la pena. Le saco el brillo, soy el pillo cuando suena. Ok, papá, yo le traigo brillo. En la herradura de metal es muy sencillo. Yo tengo una espada, yo tengo un martillo. No tenés un tema, menos un estribillo. Vos sos como cacao, te crees natural, pero al final de todo sos un rapper comercial. Increíble, increíble. 20 puntos. Que me tiren la palabra, yo no me voy hasta México. A mí nadie me para, vos te quedas parapléjico. Ay, sí. No te hagas el poronga. La única vez que fuiste a México perdió en primera ronda. ¿Qué habla? Este me habla de blond porque vos tenés mucha fobia con alguien español. Ey, cada vez que entro y no me hables de esas como te la pasas comiendo. Entendés que soy el genio porque vengo, me propongo, porque vengo con empeño. Ey, yo te pateo, cuando rimo te noqueo. Vos tenés una bolsa y soy la bolsa de boxeo. Ay, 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 ay. Estoy en el oasis y vas a ganarme, te quedaste en el casi. Yo te pateo, vos sos un facho, un neonazi. Vos serás el bueno, te no creo casi. Ay, ay. Oh, damn, yo estoy en el juego porque soy Jigsaw, te vengo pa' prender fuego. Nena, hoy perder no es la ego, pero te rompo el culo, es el juego del miedo. No es difícil de ganarte, es tu crisis con tu arte. Apocalipsis que te parte, ¿cómo estamos? Negro, vos estás muy frágil. La primera jornada me pone en nivel fácil. ¡Tiempo! ¡Tiempo! Agarro el micro, mi pistola recarga. Le dispara y recarga. Pedro, vos representabas banda. ¿Qué pasó con este trapper? ¡Ay, ay, la salamandra! Muy buena la rimaste con el tema. Tenías que ver la pantalla, no tenías ningún problema en el barrio. Te lo hago en el escenario. Soy Mario, vos Luigi, personaje secundario. ¿Verdad, Luigi? Nadie le presta atención. Me dijeron que era sangre, el problema no era mía, pero le di calambre, lo solté con la rima. Caí con un enjangre y le conté la real y peleé la poronga y Mario dijo ¡mamma mía! ¡Mamma mía! Eso nunca a mí me pesa. Yo
Yo te descompongo, los huevos pon en la mesa. Yo soy como Mario, porque tengo destreza. Vengo a comerme un hongo y a ganarme a tu princesa. ¿Qué le pasa? Dice Bagdad, pichi. Agarró este micro, a mí me llaman chupachichi. Repito, me dicen el chupachichi que es Super Mario. Tenés la cara del puto de Luigi. De Pluto de Luigi te la dije en la primera, así que esa rima no contaría ni siquiera. Todo bien, soy la Play 4, yo no lo entiendo. Vos anticuado estás pasado como Nintendo. Muy bueno, hermano, Nintendo, la rima del arcano, ahora lo comprendo. Sigue copiando rimas, este es tremendo. No sos el supersónico, un mogólico, comprendo. Ay. Malísima esa rima, nunca tuvo sentido. Yo sería como Mario, soy un juego divertido. ¿Sí? No digas más, ni guerra ni la paz. Yo nunca te nombré arcano, papo, ¿lo extrañas? Es Super Mario bueno, lo pienso, lo resuelvo, bueno. Sos Mario, lo pienso y bueno. El que se piensa que el hip hop un divertido juego. Que se piensa que no tenés flow, ni siquiera prensa boba, ni sale escenario solo a pasar vergüenza. Negro, este rapper no me jode, te caíste en el túnel, Mario está ya game over. Cuando rimo todo el tiempo lo embarazo. De tacas y mi taca, motherfucker, va el fracaso. Este vez que Andrés lleva la 10 y lo desplazo. Hubieses hecho la gran Sony y te hubieses quedado abajo. Terminaba yo, nigga, abajo te encajo cuando rajo con la rima, con el flow y la tarima. Soy Mario, Parguela, sería Mario, estoy subido a la bandera, bitch. ¡Tiempo! Y bueno, mis amores, si les gustó este video, no se olviden de suscribirse haciendo clic allá abajito en el botoncito rojo que dice suscribirse, activar la campanita para que les llegue una notificación cada vez que yo suba un nuevo videito, seguirme en mi Instagram que va a estar apareciendo por acá y por allá, siempre estoy súper activa. Y ya saben que si este video llega a los 2000 likes, voy a seguir haciendo muchos reaccionando. Quiero hacer el de Dani. Vamos a ver qué reaccionando quieren ver ustedes allá abajito. El que más se repita es el que voy a hacer para la semana que viene. Los amo con todo mi corazón. Nos vemos en un próximo video. Bye. You so fucking precious when you smile.